teˇ g'aˇ liˇ shiˍ ve a leh ngaˬ ve yaˇ oˇ ceh. สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านผาแดงนะครับ วันที่ 3 ปี 2011 วันนี้เรามีงานวัฒนธรรมลาหู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดูจะมีคนเยอะมากที่มาร่วมกันนะครับ มีอย่างน้อยเจ็ดแปดหมู่บ้านนะครับ มีประมาณ 1,200 1,300 คนที่จะมาร่วมกันที่นี่ แล้วก็มีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ที่มาเปิดที่นี่ แล้วก็เขากำลังจะ เขาเรียกข้าวปุ๊กนะ นะครับ โอเค อันนี้เป็นการนะครับของคนลาหู่นะครับ เป็นที่ทำกันมานานมาก Mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ve hk'aw lonˉ chi hk'e ve a chaw, yawˇ teˇ g'aˇ kuiˬ leh leˆ leh awˬ hk'e, awˬ hpfuhˍ leh maꞈ shaˍ le, awˬ hpfuhˍ teˇ g'uˬ ve teˇ ceh leh maꞈ shaˍ teˇ ciˆ le, chi hk'e teˇ g'uˬ le le ve awˬ hk'aw lo g'a k'ai leh g'a shaw ve yoˬ mehˍ. G'a keu ve yoˬ, maˇ keu leh maˇ hpehꞈ. Teˇ g'uˬ ve teˇ ceh hk'aˆ yaˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh hta ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'uˬ le le awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. K'ai leh nyi la sheˍ le ce, yaˇ naˬ yaˇ nyi ma kaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ le. อันนี้ตอนที่ตำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กำลังทำเป็นข้าวปุ๊กออกมาเป็นลูกเป็นลูกนะครับ มีการแบ่งกัน คุณยายเอาไปหนึ่งอัน K'oꞈ e leh caˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi beuꞈ awˬ hpehˇ te leh nyiˇ hpehˇ te leh coˬ laꞈ sha paˉ lo awˬ hkawˇ taˇ kuiˬ le. Laꞈ sha paˉ lo coˬ ngaˬ chehˇ awˬ le. Coˬ te leh awˬ hk'e nyiˇ hpehˇ te leh, coˬ paˉ awˬ taˇ kawꞈ la ceˇ mehˍ. Oˇ awˬ nyi ve kaꞈ ciˇ ka nyi piˇ le. Coˇ paˉ awˬ te leh coˇ saˍ laꞈ yehˬ leh bon yehˬ awˬ kaꞈ lehˉ awˬ te leh, coˬ paˉ lo kawꞈ la tuˬ le. นะครับ เวลานี้นะครับ แล้วก็มีการเต้นจะคึและฉลองปีใหม่นะครับ เป็นงานวัฒนธรรม Chi hk'e te g'a ve ca haˍ ve yoˬ mehˍ. Cehˬ dawˇ pawehˇ te ve le. Chi sheh kaꞈ nyi sha jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpa lehˉ hk'aˆ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, teˇ geh laˬ leh awˬ hk'a dehꞈ cehˬ dawˇ pawehˇ te ve kaꞈ, kaꞈ hkiˆ ve kaꞈ teˇ geh hk'a dehꞈ nyi taˇ la sheˍ le. Laiˉ g'aˇ piˇ caˇ leh yeˇ hpaˍ ve htaꞈ pa taw, oˇ htaˇ teˇ nyi te leh yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ le, nyi a laˇ k'o, oˇ teˇ hpaˍ le, oˇ kaꞈ ve maˍ shaˉ lo, oˇ htaˇ teˇ hk'e ve kaꞈ le, saˍ laꞈ maiˉ k'oˆ chi ve kaꞈ, tawˇ laiˉ g'aˇ le, yeˇ hpaˍ ve awˬ hk'aw lo piˇ caˇ leh, awˬ hk'oˆ mawˬ ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ laiˉ yaˇ pa haˉ htaꞈ geh ve htaꞈ piˇ caˇ leh, hk'a dehꞈ te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Kuˇ peuˬ laˇ, kuˇ peuˬ laˇ, kuˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ teˇ nyiˇ shehˆ g'aw tuˬ maˍ e laˇ. Teˇ, nyiˇ, shehˆ. K'ai-oˬ, maˬ teˇ pawˆ leh. K'ai-oˬ, k'ai-oˬ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ yaꞈ k'aw juˇ k'ai-oˬ. Kanˇ maˇ cawˬ ve leh haˆ tu leh juˇ k'ai sheˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ yaꞈ k'aw maˇ gaˬ leh, k'awꞈ cehˬ awˬ hawˉ te leh k'awꞈ la mehˍ le. Coˇ paˉ awˬ te leh laꞈ mehˍ paˇ g'a k'awꞈ la ve, laꞈ mehˍ paˇ awˬ g'a k'awꞈ, coˇ paˉ awˬ g'a k'awꞈ la ve mehˍ, coˇ paˉ. Eˬ, haˆ g'a k'ai g'a k'awꞈ la ve mehˍ. Oˇ, huiˍ maˍ shaˉ ve gaˬ la-oˬ mehˍ, huiˍ maˍ shaˉ ve. A lo lo, a lo teˇ paˉ ceh kaꞈ te g'a ve law k'oˆ ve, taˇ te sheˍ, taˇ te sheˍ, teˇ paˉ ceh piˇ leh g'a tuˬ awˬ pon le. ขณะนี้นะครับ เราก็จะนั่งอยู่ที่นี่นะครับ หลังจากที่เรานก น้ำดำหัวเสร็จแล้วก็จะมีตัวแทนพี่น้องลาหู่นะครับ ก็จะมีการอธิษฐานอวยพรนะครับ อธิษฐานอวยพรให้กับพี่น้องที่นี่นะครับ เดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่ในที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ la chehˇ laˇ. Chi teˇ hk'awꞈ hk'a leh yoˬ. Hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˬ hk'e nyi mawˬ le, chi hk'e te laˬ ve cawˇ laˇ, daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ maˇ heˆ k'o. Ngaˬ hui chaw ceuˬ awˬ hk'aw maˇ te le k'o, uiˍ la mvuh la tuˬ, chaw mawˇ co-e caˉ htaꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ la ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ co-e gaˬ la-oˬ. Ngaˬ hui teˇ caˉ k'o haꞈ shaˉ leh yaˇ awˬ co-e maˇ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aw dawˇ leh laˬ ve. นะครับ แล้วก็ตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วนะครับ เขากำลังจะกินข้าวนะ นี่ก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมของคนลาหู่ในประเทศไทยนะครับ อีกครั้งหนึ่งในปีนี้นะครับ